Kone mangea walwalu ke ni mangea fitnoa pisina e ni hemisfia hifo. Ok tapua ki e liha e ni whanau ma whamatala e palani o whiawhia e o tua i au whike ngata ni mo ui. O whate fito i angahi mea mo o ne hoko hange kono le koti e toha mo mona kua whakamone e taha o sisukalaisi. Peaja. So se fa ko whekau he ki ke whauhau pereti o ka mea, ke whaina ino e o tau kakai. Ni whai, se kope, moami kotoa. O ku whiere ato mota mai. Wo mamata ki a me aha mai. O ko ilo iai ko whaka auha Jerusalema. Pe ka ne tau nofo i Jerusalema. Pe he ko tau mate mo ki tau tolu foki. Ne ongo tau whaingata ia. Ko tau mao ha whanua e tala o wha. Ko ha whanua ku mau inga hake e ngai whanua kotoa. Ko ia. Ko whakatapu e whanuani ki a taha e tataki mai e eiki. Pea ka pau te nau tauhia ne ngai whekau. E tāpua kina ki nau tolu e whanuani. Kai wakai. O ka kosia e taimi te nau whakaau i whai he taitui. Hiri e nau mau a ngai tāpua ki lahi. Pe he me he to ukupu e eiki. Ka pau e hekosia e aho aia te nau whakaika iai e tō tahama oni o isideri. Koi misa e moni. Mo nau hoho i mo nau otua. Wakai e nofo ia teki nau tolu e ngai tau tea ana a ia o kuanga tonu. Ahake. Pea tu hake mi he fu. E mo whanongo ki ngahi rea a mātua ko vai vai. Ko mo whasia kuloto e mamahi mi he taimi. E ko mana wahe ko uhi ko e whewheka ha moloto. Na ha ere mai a eiki ko mo otua. I hono ka otoa, ano hau hau, kia te ki moua. Pea mo tohi atu ai, mo whaka auha ki moua o tae ngata. Oua na atoe anga tuu ki o motoko ua. Ai aku nau ia a ene whakakau. Pea kone hoko ko ha mea ngā ue. I e to ukopo e o tua. Ke o mea ki tau tolu ki he whanua o e tala o wha. He kane tae oua ia. Pe he ko tau mate i he whieka ia i he whitu mau nganoa. Kane ongo ia kua mo whenga ke tō ene mo ui. Io, pe kone kātaki e mamai lahi ko uhi ko ki moua. Kakapau e kai te motokanga kia te ia. Te tō e kuraki tāpua ki. Pe e fuaki e kia te ia. Pe ko eni e se kope. Tangata eiki. O ko rea ke te koe. Ko koe au kuraki whoha i ngahi aho o ku mamahi e whitu mau nganoa. O ke ilo e mafi o tua. E tene whakatapuia o ngahi taingata ia ke hoko ko ha tāpuaki kia te koe. O ko ilo ko hui koe. Ko uhi koe maoni oni a hui. E ko ke mamata i o KCE ki hono nau. He utatau ai lau maari i ane afi, mo e ahoni, o tae ngata. E ko teu ai hala talu me hinga e tangata. Pe aku tae totongi ai whakamoui.
Kua kona ki e tangata o whiunga ka uhi ke nau ilo ale lei me he kovi. Kua motohi atu aki nau tolu he whona whakamamani. I he whona whakalau maari e o kunau auha i hono motohi atu aki nau tolu me he mea kule lei pia mamahi o taingata. Ko ia, o ku whaumai ai hu i o tuunga i he misaia maani oni. He o ku whonu ia i ala ofa mo oni. Wakai, o kune o atu ia ke hoko kua whailau lau koe ui koe ngai ngala. Whakakakato ngai tutuni. Ai whano. Ana tolu ko toa pe. O ku maa warato ma fes mo e lau maare whakatumala. Ko iai, o mau inga lai ke whaha e ngai me ani ke kakai o ku nofo i he mamani. Se kope, o ke kai hataha e lawa nofo i he awa o tua. Kai ngata pe i he ngai ngā ue maani oni. Mo e alo ofa, mo e manawa ofa ai misaya maani oni. Ai e tuku hifo e ni mo ui o whatatau ke kakano. Pea to hake ia i he malohi o e lau maari e. Ko uhi kene hoko e toi tuu e mate. Ko e uruaki ia aia e toi tuu. He kuto tonu ke iai e whihangangai e mea kotoa pe. E tamai. Whanonga. Kane kai ke pehe. E kai lava a whakahoko. Ai anga tonu. Pe whai anga hala. Pe maoni oni. Pe mamahi. Pe lelei pe kovi. Ko ia na tuku e eiki ko o tua ki he tangata ai tau ataina ke ne whiri maana. Whakatatau mo mea ko lau, ko tō me langi ha angelo ai o tua. Ko ia na ne hoko ko ha te volo, he kone whinga ke whai a ngai mea o kovi i he ao o tua. Pea ko e mea i he ne tō me he langi. O ne hoko o mamahi o ta e ngata. Ko ia kone whinga i ke mamahi foki. Mo ko toa whahinga i tangata. Ko ia na ne pehe kia iwi. Kai e fua tapu, e i kai te ke mate. Kai te ke ange koe o tua. O ilo e lelei, mo e kovi. Pea hiri e kai e atama mo iwi e fua tapu. Na e kapusia ki naua mehe ngowe o i teni. Ke ngowe e kere. Pea kuona whakatupu. Ha whanau. Talange uhinga ne pau ke hoko ai eni. Kane i kai mau whono a atama. Pehe ko i kai tene hinga. Ka kone nofo e ngoue o i teni. Pea ko i kai tena mao ha whanau. Ko ia tena nofo ai. Ia anga tai halaia. O i kai mao ha fia. Hena i kai tena ilo i mamahi. O i kai whai lelei he na i kai tena ilo i hanga hala. Na hinga a tama, ko ike ia i whahinga i tangata. E ko ia i whahinga i tangata, ko ike nau mawa fia. E ai haere mai a misa ia e ka katoa ngai kuonga. Ko ike ne hu ia i whanau i whahinga i tangata me he hinga. Ko ia u tau ataina i tangata a whatatau ki kakano. Pea ku nau tau ataina ke whiri e tau ataina mo i taingata. To unga e whakalaloa lahi o e whahinga kotoa o tangata. Pe, whiri ai pōpula, mo e mate. I he nau pōpula mo ulaloa ki he maalohi o te volo. E he ko ngahi whoha. Oko loto ke mousio ki he whakalaloa lahi. Pea tui whai verenga ki ene ngahi whola. Pea whiri e mo i taingata. O whakatatau ki he whinangalo. O hono lau maari e maoni oni. Josefa. Koe ni ko rea kia te koe ko hoku whoha na i whanau i whamui. Koe fua koe o hoku manawa. Pea,
koe hako au, o si o sefa. Aia nai ave po pula ki isipite. Ko etini lewa homatara e misi a whelo. Io. O ko mohingoa tatau. Koe mooni nai pehe e si o sefa. Na e wholofola mai ai e kiki a te au. Te whakatu hake ha tangataki ki te mahu inga me fua o manawa. Pea e lahi ia. O tatau mo Mosese. Pea te ufoaki kia te ia ai maalohi. Ke ne omi a e kungahirea ki he fua o manawa. Pea na e kiki te pehe a si o sefa. Ko hono hingoa e tatau mo au. Pea ko hingoa ai au ene tamai. Pea tene omi a kukakai ki he whakamaui i he maalohi o eiki. Le mana, le miwela, o ko wherea ki o mo whanau. E hoku ngahi whoha mo hoku ngahi o whewhine. O ko ikai te whaalawa ke alo hifo ki hoku whaitoka. Kai oua, ko tuku hatapua ki ka te ki mautolu. He wakai o ko ilo i ka pau o wakone kina ki mautolu. I he hala ku tonu ke mau fowai e ikai te mau wawhimi ai. Ko ia, ko e mea i he ku tāpua ki e ikai ke tuku e eiki koe o tua ke mau mate. Ko ia, tene alo ofa ke te ki mau tonu. Pia ki ho mau hako o tae ngata. Ko ia ikai whakaauha ki mau tolu ki oso siga maari. Ka e tāpua kina. Ho mau hako i he kuanga.